Aboski, which day you go high? Comrade, what's up now? No worry yourself, no worry. I stand and plead with violence to serve you violence with all my strength. So help me God. Ask your question. I'm hearing you. Please, I just want to ask you one question. Please, how are you coping with this ASUU strike of a thing? Shall never be well with them. You know, guy, you want take be where you go be well with them. As me as I am like this, I'm a pharmacist. I have chemist. All my condoms and Postino, they go soon expire. My customers wey dey buy am, they don go their town and cities, all because of this ASUU strike. And those two wey you dey see like that, they are my source of income. Sorry, it's not socks of income. It is source of income. Adamu Adamu, Minister of Education, Lord Lugard. Oh my God. So you hear English like this, na him you no go use am call us strike. I dey follow you talk, you dey form autocorrection. Oxford Dictionary. Sorry, sir. No dey tell me sorry. No dey tell me so sorry for yourself. You dey vex me. This sorry wey you dey tell me, you dey pain me. Don't tell me sorry. Sorry, sir. We that we are selling things now in student area, when students no dey, we dey go beg now to pull this thing food for our bench. I no dey stay. Ah, you have to Student area wey you dey see na our source of income, as they no dey like this na. I've correct you before. It's not socks of income. It is source of income. You even resemble person wey your father dey work under ASUU. I go soon chop your father. I go soon chop your father. You dey carry. Sorry, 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 bros. Abeg, no vex. I come back. Oga, I will give you back hand if you touch me again. Hey, omo, this one wey marketer dey vex like this. E be like this thing affect people very, very well. So abeg, federal government, make una try do something. Abeg. It is finished.